80% dari penyakit flu dan batuk itu diinfeksi oleh virus, bukan bakteri. Jadi tidak perlu antibiotik. Namun setelah 5 hari batuk terus-menerus atau pilek terus-menerus yang tidak kunjung sembuh, biasanya terjadi infeksi sekunder, yaitu infeksi bakteri. Oleh sebab itu, bila setelah 5 hari batuk, pilek tidak kunjung sembuh, dan ada tanda-tanda infeksi bakteri seperti misalkan dahaknya hijau, dahaknya berwarna kuning kehijauan, ingusnya kuning kehijauan, itu perlu diberikan antibiotik. Saya Dr. Gregory Budiman akan memberikan sedikit apa yang saya lakukan biasanya di tempat praktek saya apabila ada pasien batuk pilek. Bila pasien batuk pilek gejalanya ringan, tidak berat, itu memang kita sarankan untuk makan